winti o wai a telefon fu yu dya fringi go. Un de a wan balkon dya, a winti e wai dya gevaarlijk. Ya. A les fu tide na yu san e bribi ini a waarheid dya, yere. Yu wan fu den Israëliet. Winsi yu a no wan Israëliet, yu san e bribi ini a Kristus fu a Bijbel. Yu na wan Joshua nanga Caleb, of yu de wan fu den tra Israëliet gewoon? Ben je een Joshua en een Caleb of de rest fu den Israëlieten? Yu o begrijp a les so, na wan syatu les. A no wan langa les, na wan heel syatu les. Maar wi e prei, wi e begi a Most High na fesi fu a opo ala sma ferstan, ala sma ain, spiritueel ain èn yesi leki fa den sma e taki en. Fu yu kan si èn fu yu kan leri wan sani èn moro belangrijk fu yu kan implementeren, fu yu kan pasi en tu, fu yu kan teki oli dan yu poti en a ini yu libi ini, yu e begrijp. Dus a audio bun, mi denki a audio mus bun. Ya, a no moeilijk fa a ben gwenti, ma wi o teki en so. A winti hebi dya, yongu, san u de. Ya man. Wi o bigin so. Brada Ido, yu kan go gi mi na Romeinen 15 vers 4. Dan wi e bigin bari ala den brada nanga den sisa fu wan odi odi, winsi pe den de, leki fa, san na a nen fu a man san ben e bari a odi odi na radio baka. Èn a no Gino no. Na Gino wi e bari a odi odi. Den brada nanga den sisa fu unu na tapusei, te a ini ala den liba, ala den liba, winsi pe den de, vanaf Kwamalasamutu, drai gwe te na a grens fu Brazil, drai kon baka na Sarakreek, gwe na Bronsi, gwe na tapusei, gwe na Maawina, Saamaka, Kotikaliba, ala sei pe yu de, big up yourself. Tan ini a tru èn lobi brada nanga yu sisa leki fa yu lobi yusrefi. Hori den komanderi fu a moro hei Gado. Dan winsi fa a grontapu e tranga, winsi sortu storm e kon, dan efu yu e du den kiin sani dati, dan zeker Masra Gado o bescherm yu. Yes, kande a no leki fa yu wani a bescherm yu nanga wan moi luxurious limousine, no. Kande na bun grogit grogit, ma bescherm, dati a o bescherm yu. Yu e begrijp? Dus ala den brada nanga den sisa fu unu na Fransei nanga buitenland, wi e bari wan blesi odi, ala den blesi brada nanga den sisa fu unu san e steun a wroko financieel nanga wan tra fasi, nanga fysiek, yu body, ala fasi. Wi e bari ala sma wan odi, den sma san e share a waarheid, san no e syen gi Kristus. Wi e bari wan blesi odi ook tu. Genoeg introductie. Want dadelijk den tra brada fu unu o doro dya. A mus drai en. Dan kon un drai en wanten. Fosi a wai a telefon fu yu fingi gwe, fingi gwe na un du anda, bro. Alright. A man moi so. Alright. Wi o teki en so. Ido, yu kan leisi gi mi. Nogmaals, a les fu tide. Disi na gi ala sma, ma vooral gi den sma san e bribi ini a tru kba, san accepteer, san kon si tak' den na wan fu den bakapikin fu Israel. Yu na wan Israëliet. Yu mus du san Kristus taigi unu. Yu mus hori den komanderi fu a moro hei Gado. Ma dan now, a les na, yu na wan Joshua nanga Caleb, of yu na de rest fu den Israëlieten. A les disi e go in di den sma fu unu ben kmoto fu Egypte nanga Moses. Ala den sma dati ben sabi tak' den na Israëlieten. Ala den ben si den wonderen fu a moro hei Gado, den a ben opo a Rode Zee, vernietig den Egyptenaren, den slavenmeester. Yu e si? Wan bigi wolku ben e tyari den na overdag, ben e gi den moi schaduw nanga moi moisture, moi humidity a ben e naki den. Te neti wan bigi pilaar fu faya ben e tyari den, èn leki fa un sabi, a faya nanga a wolku dati na ben Kristus ben e waka nanga den sma fu un te na ten kba. Kon un prijs a moro hei Gado fu Israel fu en manpikin san a poti fu luku un zeker. Dat is gezegend. Ya, fu ala den nasi fu a grontapu, Gado si un warti fu kisi a volk disi, fu seni en manpikin gi kon a grontapu door a volk disi dati. Èn fu den wan verlosser èn kownu gi den. Dat is mooi. Dat is een geweldige zegen. Maar a vraag na, yu na Joshua nanga Caleb, of yu na de rest fu de duizenden, zelfs miljoenen Israëlieten? Kon un leisi dan, want fu sma san no sabi a verhaal fu Joshua nanga Caleb ete, yu o begrijp en te wi o leisi en. Yu e si? Leki fa un sabi, den sma ben tranga, yu e si, gevaarlijk. Di den ben abra kmoto, fosi den ben kmoto a Egypte, den ben tranga, yu e si. Ya, daarom efu yu luku a bigin, a nen fu a les disi un kari en Toen en Nu. Fosi den sma fu unu na Egypte nanga Moses, ini slavernij ten, lowe ten, kon miti tide dei, sortu wan fu den na yu? Brada Ido, leisi, kon un no hori en tumsi langa. Romeinen 15 vers 4. Go ahead. Bikasi den ben skrifi den sani disi na fesi sodati wi kan leri. Ala den sani san ben skrifi a fesi ini a buku disi, na fu un ben leri fu den, na fu un kan leri fu den. Ondrofeni tori, fa fu un waka, fa fu un libi, fa fu un go om, vooral ini den laatste dei disi. Ala sani san ben skrifi, ala den verhalen, na fu un puru wan positief sani ini sei, hoe het moet, en den ogriwan, den wikit bigisma fu un, fu un leri hoe het niet moet. Yu e begrijp toch? Leisi ete wan leisi. Romeinen 15 vers 4. Go ahead. Bikasi den ben skrifi den sani disi na fesi sodati wi kan leri. Sodati doro pasensi nanga trowstu na ini da buku wi kan abi howpu. Doro pasensi nanga trowstu ini den wortu fu a buku disi, un kan abi howpu, un kan de zeker tak' ala sani san a moro hei Gado taki a o du en. Alright dan. Kon un go ini a verhaal rechtstreeks, kon un go na Numeri. Numeri 14. Yu kan bigin na vers 1. Yu san e luku nownow dya, ala den sma san kon aksepteri kba tak' ya na tru, den brada nanga den sisa fu 12 lo no e lei, un na den Israeliten. Ya, den Israeliten na blakaman nanga ingi, un mus hori den geboden now zeker. Un mus waka leki fa Gado taki, un no mus waka leki fa den kerkiman, den bonuman, den moslim, den wisiman, den hindu, den boeddhisten, un no mus waka leki den man dati, den man dati vals. Yu e si? Yu aksepteri dati. Ma a vraag now na, di yu aksepteri tak' yu na wan Israëliet, is een feit. Yu aksepteri of niet, is een feit. Ya toch? Yu e si? Di yu aksepteri en, sortu wan fu den Israëliet na yu? Yu na Joshua nanga Caleb of den tra Israëlieten san ben kmoto ini Egypte? Kon un leisi, dan yu o begrijp en. Leisi, mi brada. Numeri 14 vers 1. Èn a heri pipel ben opo den stem èn bari. Èn den ben krei da neti dati. Èn ala den pikin fu Israel ben knoru agensi Moses nanga Aaron. Èn a heri folku ben taki gi den taki. Den sma fu un, den sma fu un. Na dya yu e si tak' na blakaman de ape. Na musu den wantu Dyuka ben de ape. Na musu. Dus baka di den sma si ala a wonder nanga a makti fu a moro hei Gado. Ini ala sortu vorm den sma si den. Yu e si? Ne toch den sma abi deki-ati o bigin wraak èn e bari sani gi Joshua nanga Moses. A no Joshua, èn Moses nanga Aaron. Tak' ya. Leisi. Èn ala den pikin fu Israel ben knoru agensi Moses nanga Aaron. Den ben e bigin e taki omen lawlaw sani. Leisi. Èn a heri folku ben taki gi den taki: A ben de moro bun efu un ben dede na ini da kondre fu Egipti. Dan yu o si tak' den sma fu unu tide dei na a sem maniri disi den abi. Plus den kon moro erg. Yu si a wickedness san den Egyptenaren ben e pina den sma fu un, ben e denki a slavernij disi toch. Di den wetiman ben e pina den sma fu un. Denki na so den Egyptenaren ben e behandel den sma fu un. Ne den sma taigi Moses taki a moo bun un ben de na a plantage ete e piki a katun, dan den ben e wipi un a un baka, dan te den slavenmeester ben wani, dan den kon verkracht yu m'ma, yu frow, yu sisa, dan den du san den wani nanga yu, dan den kiri yu, dan den du san den wani nanga yu. Ma tenminste un ben e feni boku anga ilen anga pesi. Daarop komt het neer. Yu e si, leisi en. Leisi en helemaal, dan yu bigin baka. Numeri 14 vers 2. Èn ala den pikin fu Israel ben knoru agensi Moses nanga Aaron. Èn a heri folku ben taki gi den taki: A ben de moro bun efu un ben dede na ini da kondre fu Egipti, efu un ben dede kaba na ini da woestijn disi. Den man taigi den sma fu unu, den Israeliten, yu no fergiti. Ala den sma di sabi tak' den na Israel, den na folku fu Gado, den na bakapikin fu Yakob. Den si a wonder fu Gado kba, ne den piki taki: Boi, a woestijn ini san un de ini dyaso, a liever un ben de na anda ete dan un ben dede na Egypte. A liever den wetiman ben kii un. A liever den Egyptenaren ben kii un. Mi e poti en kon ini tide dei gi. A net leki a ten fu slavernij. Yu mus begrijp tak' a ten fu slavernij, na omen sortu slaaf ben de, yu ben abi wantu fu den wikit slaaf. Den ben lobi a wetiman zodanig taki, het is een feit, het is historisch. Ya, un no o go ini a busi yere. Te un o go ini a busi, na omen sortu sani de ini a busi. A liever slavenmeester Van Hagen verkracht un dya yere. A liever un dede tapu a plantage dya yere. Tenminste te un de na a plantage dya, un e feni sawtu meti anga agutee, anga bere, anga fladder, anga bloedworst. Tenminste un e feni bruine bonen, BB en R, bruine bonen anga alisi. Na sem sani dati, na den wantu fu den slaaf dati ben de te den sma e lon go a busi, buruburupu den gaansma fu mi teki, buruburupu un e go, un e go a busi. Dan wantu taawan taki no ye. Un dati se o de ya, un o feni pesi ya, te yu o go a ini a busi, mi o si efu yu o feni pesi. Ya, het is een beetje grappig, maar a dati den sma taki, leisi mi brada. Hori en dya even, un o kon dya baka. Go na Numeri 11. Dan mi o sori yu taki den sma fu wan koko blon, leki fa Piani ben taki. Fu wan koko blon den sma fu un ready fu seri a glori fu den. Den sma fu un ready fu seri den sma fu den fu wan porsi nyan. A no tide blakaman abi a maniri disi, blakaman anga ingi. Na sensi a ten fu Egipte, a ten di Moses ben e tyari un, ne un takru mania, takru mania. Den sma san kon aksepteri taki den na Israel ya, un hori den geboden, den abi a sem maniri dati ete. Daarom a les na suma na yu, yu na Joshua nanga Caleb, of den tra sma san ben e klage. Joshua en Numeri 11. Teki a 4. Yes, thank you. Numeri 11 vers 4. Arki, arki san den sma taigi Moses. Arki den sma fu, arki. Èn da moksi grupu disi ben de na den mindri ben bigin fu lostu. Èn sosrefi den pikin fu Israel ben krea gi en. Dus un sabi taki omeni tra sma ben kon mee nanga unu. Omeni Egyptenaren, omeni tra sma san ben de leki slaaf in Egypte. Want den Egyptenaren den ben e du wan bigi slavenhandel. Dus den ben e kisi den pikin fu Kush, omeni tra sma ben de leki slaaf tu. Di den sma, di den heidenen san ben de mee nanga Israel ben kon mee nanga unu. Di den si a wonder fu a moro hei Gado, di den si den 10 plagen nanga ala den sani, den taki no boi, den sma dati na werkelijk a libilibi Gado, un o go mee nanga den. Ma den ben bigin klage tu. Èn den Israëlieten join den bigin klage. Arki san den sma taki. Arki san den Israëlieten taki. Suma sa gi wi meti fu nyan? Yere den sma wan sitimofu. Den sma taki un wani meti. Wi memre den fisi. Un wani bruine, den sma den taki un wani barbecue. San den, luku, yere den sma fu unu no, brada nanga sisa. Klage fu nyanyan. Fu nyanyan. Na so den sma fu un tan. Disi na wan voorbeeld na fu ala lawlaw sani den sma e klage. Den no ben abi nyan, brada nanga sisa. Den sma no ben abi nyan no. Den sma ben abi a nyan fu engel. Manna nanga puru watra san Masra Gado meki gi den. Dati den sma ben abi. Nyan san no e meki ini no wan fabriek, san yu no man feni en. Brada, singi a fu pe o taki na a manna fu, a manna fu Mawina sama. A manna san kai kmoto a tapu, na a manna dati den sma ben abi. Na wan pakket nanga poison. Ya, ya, ya. Na wan, mi mus leisi ingrediëntenlijst fu luku efu MSG de inisei, nanga E621, kon si efu Ajinomoto de a ini, efu kon leisi. No, a nyan dati ben puru, den ben abi nyan o. Ma san den sma ben wani? O, ale, o poli a sani ya, yo. Mi howpu a audio no pori. Ma kon bari pikin moro tranga. Leisi. Wi memre den fisi. Yere den sma fu unu no, den e taigi Moses. Ya, di un ben de na Egipte, un ben e feni fisi. Un ben e feni boku. Den sma taki, un ben e feni madika. Den sma fu un tide dei ben o taki na dati den slaaf, di den slaaf ben lon go ini a busi, den no ben e feni madika toch. Ma foto dya yu kan feni madika toch. Madika no e kisi ini Mawina liba of Saamaka liba. Of Kotika liba of Kwinti nanga Matawai liba. No. Na foto dya yu kan kisi madika toch. Madika na wan onrein fisi toch. A gata fisi. Den sma taki ya, un no man feni madika nanga boku. Want boku na san, san na boku? Na haring nanga fa den e kari a tra fisi. Na Europa den e kmoto toch. Dus na den slavenmeester ben e tyari den kon, na uit Holland den e kmoto toch. Mi fergiti a nen fu a tra fisi, ma wan fu den na haring. San den sma taki no, un no man feni a haring. Leisi. Wi memre den fisi disi wi ben nyan so furu na Egipte kondre. Den taki kon omeni fisi un ben nyan na Egipte, di un kon ya un á man feni fisi. Leisi. Nanga den komkomro. Komkommer ben de anda tu, komkom ben de anda. Nanga den pampun. Nanga pampun ben ipi anda. Nanga den luk. Den luk. A luk na wan sortu prei, a bigi prei toch. Nanga den ayun. Nanga ayun, ayun. A wan Egipte ben vruchtbaar. Egipte na ben wan fu den moro vruchtbaar kondre fu a oude, te leki a ten fu a Romeinse Rijk srefi. Na Egypt ben de a breadbasket of the Roman Empire, yu kan taki. En de Greek Empire, en ala den empires daarvoor. A Nijl liba vruchtbaar toch. Yu e begrijp? Dan den sma, leisi san den sma e bari gi Moses, yong. Nanga da knoflook. Aha. Knoflook un ben e feni anda, un ben e feni ayun, un ben e feni pesi, un ben e feni bolon fu baka bolon. San disi e wani sori? Di a tranga ten o kon a fesi, di a tranga ten san e kon a un fesi dya toch, brada nanga sisa. Te wi o heftu lon go na pe yu o si en, a o skrifi en go na en. Wi o heftu lon go na wan presi ini a wildernis pe un no o feni ala den luxe sani san yu e feni na omu Sneisi. No wan mako benki anga kaw benki. Sorry. No de ape. Na bon taki wi o go e heftu e boli anga bon lutu. Yu e begrijp? Kande Gado blesi yu, dan a sutu wan dia fu yu ini a doti. Of a lon kisi wan dia, wan, ei, no onderschat den sma fu den tof, kande yu doi lon yopo wan dia. Dan den sma fu e bigin mesi den Fernandes brood nanga Berliner bol a lebi na ini. Bami. Bami anga hesdi barbecue. Yu e si? Ai, anga sausage, anga bloedworst na uku. Na om den sani dati omeni sma no wani accepteri a waarheid, brada anga sisa. En poti en kon a tide, san ede meki furu fu den brada anga den sisa fu yu no wani accepteri a tru disi? Fu lawlaw sani, want te yu o accepteri a tru, dan mi no wani snapu na a uku e bari. Psst. Te a langa mi taki, yo, gi mi wan pisi bloedworst. A man koti wan pisi bloedworst gi mi, mi nyan. Mi smoko wan marihuana of wan sigaret. Yu e si? San den sma e du moo? Of a agu te, a ai. Na fu den sortu sani dati meki omeni sma no wani libi a waarheid. Sabi un ben de live, na a man taki, ya, mi dati, kande mi o stop nyan agu, ma mi no man stop nyan a pingo dati yere. Yu e si? Na fu den sortu sani dati den sma fu un no wani stop nyan a dyompo pingo meti, a dyompo meti. Sabi a dyompo meti toch, den sma e poti a pingo meti fu a kon dyompo, fu a kon poli, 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 loto, loto, wantu wan machine de tapu en. Dan yu e kisi wan sortu pungent smaak. Ai, boy. Ma na sisa, fu san ede yu denki den furu fu den sma fu yu ini oso ini no wani accepteri a tru? Omdat den man bewijs taki a no tru? Of omdat wantu lawlaw sani de a ganda ape san e switi gi den ete? Yu na Joshua nanga Caleb, of yu na den sma san ben e klaga taki, ya, tenminste, mi ben e boli anga Maggi. A Maggi e switi a patu. Nownow di mi kon a 12 lo, mi á mag boli anga Maggi moo, want den taki a e siki. Dan nownow ya, un mu e boli anga natuurlijke kruiden. Mi no de anga a sani de, dati lobi Maggi. Leisi ete wan leisi, dan yu dyompo go na Numeri 14 baka. Numeri 11 vers 6. Go ahead. A now wi sili kon drei kaba. Bigin na 4 baka. Arki den sma fu. Numeri 11 vers 4. Leisi. Èn a moksi grupu disi ben de na den mindri ben bigin fu lostu. Èn sosrefi den pikin fu Israel ben krei agen taki. San den taki? Suma sa gi wi meti fu nyan? Ye, den wani sitimofu, den wani meti, den wani vlees. Yu e si? Den sma fu, omeni brada anga sisa fu mi, boi, mi dati te mi e denki fa mi mus stop nyan agu, boi. Boi, mi no de anga a 12 lo sani, un ná e lei yere. Mi lobi fa un e opo baakaman. Mi lobi fa un e leli den sma den gusontu, gusontu sani. Mi lobi fa un e booko a Beibel, ma te mi e denki taki mi mus stop nyan agu. Anga a sasa, anga a kaabu, te yu opo a kaabu dosu, dan a wataa e booko komoto a ini so, woyo. A leki, ei, a kaabu tyobo yere, man. Ei, man. Ma na om den sani dati, den sma no wani aksepteri a tru disi, dan den e klage. A liever un ben de ini slavernij baka yere. A liever un ben libi mi na a grontapu pe mi ben kan kisi hartaanval nanga beroerte fu den ongezond libi, dan un kon taigi mi tru waarheid dya. Leisi. Wi memre den fisi. Den fisi un ben e feni, efu un ben e feni fisi e nyan anda. Dus yu brada sisa, yu mus begrijp. Picture, mi e hamer tapu en, ma yu mus begrijp on fara den sma fu un e go, ma yu mus begrijp taki den sma fu un tide dei erg moro den sma disi. A bo leisi en so gi. Dus stel je voor, un lon komoto na plantage Katwijk, gwe na busi Balaw. Rond 18 zoveel. 1850, yu kan taki kort voor slavernij ben schaf af. Un lon buru gwe na busi, lon komoto libi ala verkrachting nanga wipi fu slavenmeester Van Hendenberg, nanga Van Ammens, nanga den lawlaw nen fu den. Yu e si? Dan di un lon go ini a busi, dan un go feni a podo bee piiti e nyan, te a langa un kisi wantu pataka ini wan kiiki ini un losi. Yu e begrijp? Gado e blesi un, un e feni sani e nyan anda. Un go miti wantu ingi, den ingi gi un kasaba, want a den ingi leli den sma fu un meki en baka kasaba. Yes, di den sma fu un lon go ini a busi, na den ingi leli den sma fu un meki. Ala san yu e si, san yu e si buma wi na libasma, buskondesma, Saamaka moksi, e meki anga bita kasaba, anga switi kasaba. Na den ingi leli un en. Want kasaba ben kon, kasaba na wan Zuid-Amerikaans plant, a lei di un ben de na Afrika nanga Israel, un no ben sabi san a kasaba niet eens. Na di un kon dya, den baala nanga den sisa fu un, den ingi san ben de dya, omen dunsu yari a un fesi kba. Ne di un lon go ini a busi, want den wetiman ben e kii den tu, ne den leri den sma fu fa fu baka kasaba brood, kasaba brede. Dus baka kasaba na ingi wawan ben e meki. Ne den sma fu un creatief uit a kasaba bele, ne den sma fu un creëer kwaka. O, heilige kwaka, baya, mi lobi a kwaka. Baya, mi dati lobi a kwaka. Hei, do, hei. Suma den sma fu un san e baka kaka a tapusei, kwaka kodi. Dus efu yu e baka switi kaka, un man e accepteri en. Kii a poku, kii a poku. Spaans man e de nanga en lawlaw poku. Ya, na wan nefo fu mi kon e pe de nanga en lawlaw poku e type sani. Maar goed. Ya, dus mijn punt is, den ingi yepi den sma fu un furu. Un e begi Gado fu blesi ala den bigisma fu un, den ingi brada nanga sisa san accepteri den bigisma fu un di den lon go ini a busi. Dus un feni un baka kasaba den ingi e nyan. Ne wan sma o opo taki a liever un ben de na plantage Katwijk ete. Tenminste te un ben de a Katwijk un ben e feni sawtu meti anga agutee. Pe un de vrij ini a busi. Vrij fu du san un wani, vrij fu dini Gado. Terwijl ala sonde den man ben e verplicht fu un go bigi wetiman Yesus. Now un de vrij ini a busi fu dini a Gado fu Israel, yu o kon bari taki a liever un ben e nyan wan agutee anga anda ete. Leisi go doo, yu no. Wi memre den fisi disi wi ben e nyan so furu na Egipti kondre. Leisi. Nanga den komkomro. Komkomro, un ben e feni komkomro e nyan anda. Nanga den pampun. Nanga pampun. Nanga den luku. Nanga den prei. Nanga den ayun. Nanga ayun. Nanga da knoflook. Nanga knoflook. Ma now wi sili kon drei kaba. Yesi. Wi ai no si noti. Wi ai no si noti boiti da mana disi. Yee, den sma weli fu nyan a mana ya. Sabi o langa mi e angri fu tesi a mana, yon. Ne den sma fu un kisi a mana, ne den taki brada, un wani a ayun fu den Egyptenaar. Ayun, ayun nanga knoflook. Den sma fu un weiger a mana om ayun nanga knoflook. Ayun nanga lai, den sma fu mi ben o taki lai. Ayun nanga lai, yu weiger a mana fu Gado. Na so yu mus si tak' den sma fu un tide dei e weiger a glori nanga righteousness. Ala den brada nanga den sisa fu 12 lo. San e si a tru, den e yere a tru, den accepteri a tru, ma toch wantu lawlaw sani e drai yu ferstan. Ya, den motyo uman na a uku ape, boi. Sabi o langa mi á naki wan motyo uman. Sinsi di mi kon a 12 lo ya mi á man feni wan motyo uman naki den brada. Mi sabi, mi sabi. Boi, a 12 lo sani ya de, a e tapu ala, a e tapu mi nyan. On motyo uman, yu o libi a waarheid disi de, brada. Na a sem sani. Yu o libi a mana fu Gado om ayun, nanga fisi, nanga dee fisi. Dee fisi. Yu o libi a mana fu Gado. Leisi go doo. Na a ben de ape? Dan yu go a pe yu ben de baka, Numeri 4. Numeri 14, sorry. Numeri 14 vers 1. Numeri 14 vers 1. Arki den sma fu un baka ya. Èn a heri pipel ben opo den stem èn bari. Den bigin klage baka. Èn den ben krei da neti dati. Èn ala den Ala den sma san moksi nanga den brada nanga den sisa fu 12 lo. Yu e si omeni fu den sma dati a un mindii toch. Un den brada, brada Ido, brada Nathan, brada Singafu. Ala den baala fu un e du a wroko, e poti moni kon a wan. Un e hori den fesa, un e hori den geboden, un e yepi san un man yepi, kon panya a wortu, leri den sma fa fu libi, fa fu bow op, un e du ala den sani dati. Dan wan sma o opo bigin nanga wan lawlaw sani fu en. Gewoon den ben fu, gewoon ledigheid. Ya, dan mi luku no, dan brada Lut. Te brada Lut e preiki, mi no lobi fa a uwii e kai kon ini a man fesi. Dus, is een voorbeeld hoor, is een voorbeeld. Dus, fu a heri bun san Gado e du doro unu, a sani di yu si e hinder yu. Na fa a uwii fu mi di Gado gi mi e kai kon a mi fesi. Mi baala, efu mi kon e kisi mi uwii e wai ala yuu so, dan liever mi e libi en toch, meki a du san a wani. Na so yu mus. Leisi go doro. Leisi go doro. Brada nanga sisa, suma na yu? Yu na Joshua nanga Caleb? Of yu na den tra Israeliten san ben e klage dya taki den wani ayun nanga lai, nanga fisi, nanga pampun, nanga pesi? Leisi. Èn ala den pikin fu Israel ben knowru against Moses nanga Aaron. Yu e klage fu ala lawlaw sani in plaats fu yu kon du a wooko. Ala lawlaw sani san wan gaan lawlaw sani. Kan is het iets nou, ya, ma is een lawlaw sani. Yu e klage fu ala lawlaw sani, yu e bigin e kuutu fu lawlaw sani. Ya, saide ala yuu den baala fu 12 lo e weli weti? Saide wan man weli regenboogkleur wan dei tu? Dan yu weli regenboogkleur, no san yu e klage? Leisi go doo, wi baala. Èn a heri folku ben taki gi den taki: A ben de moro bun efu wi ben dede na ini a kondre fu Egipte. Dus brada nanga sisa, di wi o go ini a wildernis, yu o si en, wi e kon so dape. Na omen sma un de ape e bali taki boi, a liever un ben de anda yere, dan den man ben e verplicht un e gi un taki un spoiti. A liever un ben teki a vaccinatie fu den man, dan un ben kon de ini a busi e kibi. Anda tenminste te mi ben teki a vaccinatie, te un fee dan ben kan rei go dringi wan bii na Onder On. Nownow Onder On no de ini a busi ya. Wifi no de ini a busi ya, mi no man go na Facebook go druk like. Yes, brada nanga sisa, yes. Suma na yu, leisi go doo mi baala. Dus na fu bow yu spirit, bika den taanga ten e kon ya moo, baala nanga sisa, den taanga ten san e kon ya nownow. Binnenkort den gaangaan bedrijf, ala den sma san e wooko na den bedrijf, den man o bigin puu sma a wooko san no teki den man takru spoiti. Efu yu no wani teki AstraZeneca vaccinatie, den man o puu yu a wooko. Standaard. Standaard. Dadelijk yu no man tan, yu o si en, kon un no taki sani zomaar fosi den man seni PG kon a un dya. Nanga minister fu onderwijs, en niet onderwijs, en volksgezondheid. Brada, mi no wani taki sma sani, ma ala den gaan baka olo ain fu a man de, a man de no soli gezond yere. Meneer, san na a nen fu a meneer dati baka? A owru fu gezondheid. A Hindustani mama. En Ramdin? A nen na Ramdin. No, Ramdin na Buitenlandse Zaken. En Ramadin. Ramadin, mooi zo. Minister Ramadin, kon na den brada nanga den sisa fu 12 Lo. Dan wi o gi echte gezondheid, wi o gi echte planten fu a moro heiwan, fu dresi, fu gi echte, fu boost a volksgezondheid fu Sranan nanga den planten san a moro heiwan leri u. A no wetiman spoiti. Ma kon un no dwalen af. Kon un no dwalen af. Is geen aanval hoor, meneer Ramadin. Is geen aanval, is gewoon een feit. Leisi. A ben moro bun efu wi ben dede na ini da kondre fu Egipti. Leisi. Efu wi ben dede kaba na ini da woestijn disi. A liever un ben dede yere, brada. Now un kon de ini a busi dya. A liever un ben dede na anda yere. A so den sma o taki. En a so den ben e taki. Yu o taki a sani disi. Leisi. Vers 3. Fu san ede Masra ben tyari wi go na da kondre disi fu da owru meki wi fadon? Leisi. En dati den tyari wi wefi nanga wi pikin go we. Dan yu e de no? Ya, a liever un ben libi ala un frow nanga un pikin anda tu yere. Mi sa taki den slavenmeester ben e verkracht mi dochtertje nanga mi frow. Ma tenminste mi ben e feni pampun. Yu fesi geli pampun. Na a manier ya den sma fu un abi, brada nanga sisa. Leri fu den, no de wan fu den sma dya, want yu o si san o psa, ala den sma san e klagen dya, san ben psa nanga den, ala den ben dede toch. Ini a toekomst, Kristus o laat ala den sma san e klagen, san e kon e pori a wroko fu a moro hei Gado, om lawlaw sani, a o kii ala den. Kres Gado no abi a pasensi fu un moo. Nownow a ben e gi un a pasensi ya ete toch. Ya meki den klagen. Moses libi de, meki den klagen. Mi o meki kwartels kai gi den wan switi mofu. Mi o meki kwartels kai gi den fu den nyan. Gado no abi a geduld dati moro. A du omen duizenden jaren nanga un kba weri. Nownow a un de korte, korte, fa den man e taki a sani, korte lont. Leisi go doro. Dus disi na fu bow yu op, brada nanga sisa, fu de tranga ten, wan tranga ten o kon. Na kwaka nanga wata wawan wi o go e nyan. Dan te yu o denki taki boi, mi wani, heri mun yu e nyan kwaka nanga wata, baala nanga sisa. Dri mun langa yu e nyan kwaka nanga wata pe un de e kibi a busi ini anda. Of pe, wie weet waar pe Gado o tyari un go te. Want un o heft un lon komoto ini den man disi, den wikiti foto fu den. Un o de e kibi anda dri mun langa yu e nyan so kwaka nanga wata. Dan wan sowtu sumee naki yu a yu nosu. San sumee enke a Wally's Burger. Nanga Popeyes Louisiana popcorn chicken tenders, two-piece chicken meal, nanga mayonaise nanga ketoisi. Den sma o bari taki baala, mi weli fu a kwaka nanga wata yere. A moo mi ben de anda ete, dan den man ben e du san den wani nanga mi. Tenminste mi ben e feni baka foo nanga tomati. Blakaman boi, fu nyanyan, den e seli denseefi. So san den gaansma fu un ben e seli denseefi ini slavernij. A ná fu nyanyan. Leisi go doo, mi baala. A no ben sa de moro bun efu wi go baka na Egipti? Vers 4. Den sma taki a liever un gwe a Egipti baka. Leisi. Vers 4. En den ben taki nanga makandra taki: Meki wi ferkisi wan kapten. Dan luku takru mani, no. Want Moses, Joshua, Caleb, Aaron, de elders fu Israel, den no ben e gi den sma. Ya, Korte Metten, thank you. En Marilfa. Ya, dati mi ben e suku, ya. Moses no ben de nanga a sani fu den sma disi. Ma den sma taki, omdat Moses no meki un drai go baka na Egypte, kon un kisi wan leider fu unsrefi. Ya. Ya, shalom, sister Yoraisa Amie. Fa i go nanga i, fa i go nanga i? Sister Amie e seni odi gi i, yere, i do. Ya, shalom, shalom, sister. Ya. Dan brada Luc nanga Ido, ne arki den rommel san wi e taki. Dan wi o kisi wantu sma fu unsrefi, dan den srefi o du san, dan den o tyari un go nyan baka fo na McDonald's. Want brada Luc nanga Ido no wani un drai go na den wetiman baka fu un go nyan baka fo anga tomati anga mayonaise. Dri mun langa un no dringi biri. Den sma wani debi. Kande so kasiri un de anda e meki a ini a busi ini. Want un no abi parbo anda. Dus leri fu den sma dya, brada nanga sisa, leri fu den, saka yusrefi, no meki lawlaw sani. Lawlaw sani e meki yu bigin klagen, e bigin du lawlaw sani fu drai komoto fu a wani fu Gado. Den zusters, luku wan langa Gado blesi mi anga wan bun man, a man disi rustig. Boi, mi de faya man fu a uku. A sabi wan langa a man ya no pin ain gi mi. Fu saide yu wani a man pin ain gi yu? Gado blesi yu anga wan rustig man san e sorgu yu, a man e wroko, a man lobi en pikin, a man lobi yu. Yu e bigin denki fu du lawlaw sani anga lawlaw man tapu a uku. Nee. No. No meki lawlaw sani tyari yu ede gwe, brada nanga sisa. Na den sma fu un ben e klagen taki kon un teki wan sma, dan a sma de o tyari un go na Egypte baka go teki wipi. Tenminste den e wipi un, ma un ben e feni pampun anga komukomu anga fisi. Leisi go doo. Èn den ben taki nanga makandra taki: Meki wi ferkisi wan kapten èn meki wi drai lontu go baka na Egipti. Den man taki kon go na Egipte baka, yongu, un o poti wan kapten, un o libi Moses anga Yosua anga Caleb anga Aaron dya. Leisi. Vers 5. Dan Moses nanga Aaron ben fadon na den fesi. Moses anga Aaron fadon a doti bari taki: Mi Gado, yongu. Mi Gado a tapu, a haya. Oho. Luku den sma ya san den e meki anga un ya, den tyotyo Moses so. Leisi. Na fesi fu da heri konmakandra fu den pikin fu Israel. Moses anga Aaron fingi denseefi a doti fesi ala den sma. Èn Yosua, da manpikin fu Nun. Èn Yosua, da les fu tide na suma na yu? Yosua nanga Caleb of den tra sma san ben wani nyan pampun fu den slavenmeester? Leisi. Èn Yosua, da manpikin fu Nun. Go ahead. Nanga Caleb. Yosua nanga Caleb. San den taki? Da manpikin fu Yefune. Leisi. Disi ben de fu den suma disi ben luku da kondre, ben priti den krosi. Hori even. Yes. Ik denk van wel, Dimitri. Dimitri. Ai, nanga sers, nanga sers rei gwe ya toch. Sorry o, brada nanga sisa. Mi denki nanga mi pikin brada rei gwe dyaso na dya. Bel even, bel even. Mi no man taigi yu. Oh, den man tapu kibi leti ya. San u de? Ya, sorry hoor, we gaan door. Sorry daarvoor. Mi taigi taki a balkon un sidon dya, dus wantu sma ben e aksi wan sani, efu un no kan libi den a blaw. Un no kan libi den sma a blaw, yu e begrijp. Dus waar was ik weer? Pe mi de baka? A sani fu Dimitri ya. Yosua nanga Caleb, ya, thank you. Ya, leisi go doo. San Yosua nanga Caleb du? Èn Yosua, vers 6. Numeri 14 vers 6. Èn Yosua, da manpikin fu Nun, nanga Caleb, da manpikin fu Yefune, disi ben de fu den suma disi ben luku da kondre, ben priti den krosi. Dus Yosua nanga Caleb na den man disi di Moses ben seni wantu man fu ala den stammen fu go luku a foto. Na Yosua nanga Caleb wawan ben kon di den luku a foto di Gadu belofu. Ne Yosua nanga Caleb taki: Boi, a foto disi na wan ekte moi foto, Gadu o gi un en. Ala den taa frinti san ben go taki: No, boi, den sma ya bigi, den sma ya o fon un, no man teki a kondre. Yosua nanga Caleb wawan ben de tevreden nanga a wonder san Gadu ben sori den. Fu ala den sma san ben komoto a Egipte, fu ala den sma san ben waka komoto a Egipte doro a Rode Zee, na Yosua nanga Caleb wawan ben de dankbaar taki: Boi, no, Gadu o gi un, a ben taigi un taki a o gi un, kon fu a presi moi. Ne san Yosua nanga Caleb du? Èn den ben taki gi ala den pikin fu Israel. Dus den man dati opo, ne den bigin taki nanga den sma. San den taigi den sma? Da kondre disi wi ben waka go na ini fu luku en, de wan tumsi bun kondre. Yosua nanga Caleb taki: San un e klagen taki un wani daai go nyan pampun? Pampun gezond en al. Pampun switi en al. Ma den pampun san e go ini a kondre san a moo hei wani gi un, den moo bigi. A den lawlaw pampun fu den Egyptenaren yu wani, nanga den lawlaw komkomu, den mangi mangi komkomu. Nanga den lawlaw fisi fu den. Terwijl den fisi fu a Jordan liba moro gusontu. Dati Yosua e taigi den sma. Yosua nanga Caleb opo taigi den sma taki ne fo. Ten dati Moses nanga Aaron den ben kon gaandi, den weri. Leisi go doo. Efu, vers 8. Efu Masra abi prisiri nanga wi, dan hem sa tyari wi go na ini da kondre disi. En yu e si fa Yosua nanga Caleb abi sakafasi. Den no taki ya, Gado taki a o gi wi en, dus a mus gi wi en. Leki den Kresten, Gado taki a o blesi, dus a o blesi. No. Efu Gado abi sari ati nanga unu, èn a fasi un de warti, un no verdien en, dan a o gi wi en. Ma a moi gevaarlijk. Brada nanga sisa, so yu mus de. Wees tevreden nanga ala den bun nanga righteousness san Gado sori yu dya. Yu no abi neks fu sori wan fowtu tapu yu mofu. Go suku wan wroko, kon wroko, kon werken. Te yu no abi wroko yu e du, yu e bigin du lawlaw sani. Yu e bigin taki lawlaw sani. Frow, yu bigin denki dati lawlaw man na tapu uku baka san ben bari ps gi yu a baka, na yu abi yu bunbun man ape. Yu bigin denki a lawlaw man dati, opo teki a sribi, bigin figi a oso, bigin dweil a oso, bigin bori wan sani gi yu man, du wan sani, plasi fu yu teki a telefon go bigin app e taki lawlaw sani. A so a sani e bigin toch. Brada, yu no abi bunbun sani fu du. Kon teki wan how, mi p'pa ben o taki, dan yu go bigin hondo wan peesi kon wownu efu yu no abi neks e du. Iya, mi nanga mi pikin brada ben go a gowtu busi nanga mi p'pa, dan un du ala wroko san a man gi un. Ala wroko san a man gi un, un du ala sani, un sidon e relax. Ne a man kon, ne a man si un sidon, ne a man taki san un sidon dya. Un taki un du ala wroko, a man taki efu yu no abi neks e du, a man daidai. Tenminste teki wan how dan yu go bigin hondo a busi kon. Dus efu yu no abi neks e du, in plasi fu yu go sondu, brada nanga sisa, teki wan how dan yu go bigin hondo busi gewoon, koti gwe. Hondo gwe gewoon, gewoon. Den sma o taki yu law, ma tenminste yu no e sondu. Kan. Tenminste yu no e sondu. Brada nanga sisa, ledigheid na fu didibri. Te yu no abi neks e du, yu e bigin du lawlaw sani, yu e bigin klagen, yu e bigin suku punt. Kon luku Lut noso. A man noso. A man noso, krompikin so. Kon bigin klagen na fu a man noso. No. Nee, brada nanga sisa, efu yu si taki, ei, bigin suku wan sani fu du, meki wan sani, du wan sani. Du leki, de leki Yosua nanga Caleb. Yu no abi fu wani, efu yu wani yu kan de leki den sma san ben wani go nyan pampun na Egypte nanga fisi. Pampun nanga fisi. Nanga konoflowku. Nanga leek. Leek na a gaan prei toch, den gaan prei. Yu e si, a gaan buitenlandse prei, a lontu, a gaan bigi prei. Den switi so. Yu e si. Dyompo go na vers 30. Dyompo go na Numeri 14 vers 30. Numeri 14 vers 30. Oh, oh, a kai. A kai o. Ya, leisi. Oh, a daai tapu. Yu no leisi. Ya. Numeri 14 vers 30. Ya. Fu tru, un no sa kon na ini da kondre disi mi ben sweri. Masra Gado taigi den sma san ben e klagen fu lawlaw sani. Ya, yu sabi o langa mi no nyan wan mayonaise. Gado taki, o, yu wani nyan mayonaise nanga yu pampun fu Egypte. Yu no e go ini mi santa kondre. Yu no e go ini sei. Want efu yu ben aksi den sma dati san Moses nanga Aaron nanga Joshua nanga Caleb du verkeerd, san den taki verkeerd. Ya, den no taki niks verkeerd, maar mi wani a pampun. Gewoon! San brada Lut nanga yu den du so verkeerd? Ya, den no du niks verkeerd, maar. Leisi go doro. San Gado taigi den sma? Fu tru, un no sa kon na ini da kondre disi mi ben sweri fu meki un libi drape, boiti Caleb, da manpikin fu Jefune, nanga Josua, da manpikin fu Nun. Omeni sma ben kmoto na Egypte, brada nanga sisa. Te yu leisi heri Numeri, dan yu e si taki den ben teri den manengre wawan. Den no ben teri den frow nanga den pikin niet eens. Ya. Duizenden, honderden duizenden sma fu unu ben kmoto ini Egypte. Tu fu den nomo, den originele wan san ben kmoto ini Egypte. Tu fu den nomo Gado lati tu fu go ini a santa foto. Omdat den sma dati ben de dankbaar nanga a wroko san Gado e du. Efu yu no abi niks fu klagen, no klagen! Simpel als dat, niks, no, no. Den frow lo du a sani disi ini a relatie te den de nanga den man toch. A man e du ala sani bun. Gewoon, boi, a langa mi no meki toobi nanga a man ya, yongu. Frow, den dames, mi lei? Dames, mi no lei toch? A no ala yere, den goeie niet, den goeie niet, goeie lui. Manengre ook tu, den manengre, o, a langa a frow disi no du. Ei, a frow disi no spannend, yongu, a langa un no kwali. Yere, den wroko bun. A langa yu no kwali, san yu sai? Go kwali nanga hari, go hari ka dyali man nanga. Gado taigi den sma taki no wan fu unu e go ini a santa foto. Boiti Josua nanga Kaleb. Daarom a les fu tide na yu na Kaleb nanga Josua of de rest. Na ala ben dape. Go na Yeremia. Go na Yeremia 16 vers 12. Yu o taki ya, den sma fu u ben abi takru maniri man. Den sma fu Egypte ben abi takru maniri man. Den Israeliten san ben komoto fu Egypte, den abi takru maniri. Yes, den ben abi takru maniri. Maar Yeremia 16 vers 12 e taigi u wan tra sani. Ya, Kora, a man san ben wani go naki Aaron puru, want Aaron no e du a wroko bun nanga den manpikin fi en, dan unu o de a priester. En ala den wikit wikit sma, ala den wikit, sabi a man fa den e kari a man nen, san ben teki a moi paarse Babylonische empi di Gado ben taigi den taki den no mus teki neks, di den ben broko a muur fu Jericho. Want a, stel je voor, brada nanga sisa. Yu no mus tranga yesi, brada nanga sisa, in de laatste dei san e kon dya, di ala den sma sa si a tru disi, brada nanga sisa. Gado o test u, bigi test. Efu yu tranga yesi, for a lack of a better word, sorry om niet grof te zijn, efu yu e lul, Gado o vernietig yu, brada nanga sisa. Gado taigi den man di den broko a foto fu Jericho taki un no mus teki neks, yere. A man si wan moi empi, stel je voor, a man si wan moi Louis Vuitton empi. San na den merk? Gucci, bruku of riem. A man taki Gado no o du neks, na wan, is maar één Babylonische garment. Kon un no tranga yesi, brada nanga sisa. Kon un no lastig, wan no pikinengre moro, a pikinengre, te a langa yu no kweri gi a pikin, dan a e bigin suku lawlaw sani, e bigin e broko sani, e vernietig sani toch. Dati wani saki a wani a riem na en bele. Kon un no dede sma, dati un kon bigi kba ini a tru fu Gado dyaso. Shalom, sister Malena, fa yu go nanga yu, fa yu go nanga yu? Leisi mi, brada. Den sma fu Egypte ben takru, yere. Yes, den sma fu un san ben komoto ini Egypte. Ya, den ben takru. Leisi. Yeremia 16 vers 12. Yeremia 16 vers 12. Go ahead. En un ben du moro ogri leki un tata. Ma den wan fu tide dei. Den brada nanga den sisa fu 12 ulo dyaso, brada. San Gado taki? En un ben du moro ogri leki un tata. Bikasi luku, un waka, ibriwan fu un waka na baka da prakseri fu en ogri ati. Tide dei fa den sma fu un e libi. Mi dati e du san mi dati wani, yere, sma no man tapu mi, mi abi san mi wani mi e du, mi abi san mi wani mi e nyan, kon langa mi e nyan agu kba, ne mi á dede ati, te mi o dede, den boi, den wisiwasi boi fu 12 ulo o kon taigi mi taki mi á mu nyan agu. A den Kresten e taki den sani dati o. Luku yu do fesi. Den o kon taigi mi taki mi á mu nyan a gaan singi tyobo kaabu, san den kaabu tyobo te den wan anga den tyaipi uwii a den sikin. Den kaabu tyobo, yere. Yu do kon taigi mi taki uit a Bijbel taki mi á mu nyan gaan tyobo kaabu anga tyaipi uwii neen. Dati o du en, yere. Want Gado taki un den sma fu tide dei, den Israeliten fu tide dei, den abi takru maniri moro den sma san ben komoto fu Egypte. Yu na Joshua nanga Caleb of den tra sma san ben e klaga san Masra Gado o vernietig. Omeni sma ben komoto fu Egypte? Honderden duizenden, toch? Tu nomo Gado lati go ini sei, na precies so a o de ini den laatste dei disi. Na dia Israel na tru den o bari, a o sari. Ma den o bari ai. Ini den laatste dei disi na so a o de. Na yu na of Joshua nanga Caleb, na wan voorbeeld den ben de gi u. Of den tra sma san ben wani nyan pampun fu Egypte. Na ala ben dape, dan kon un rond en af nanga Ezekiel 20, vers 34, go doro 38. Dan un o hori en dape, want mi e si wantu fu den brada fu u dyaso, mi e si Lightning dyaso. Suma dape moro, yu do? Deli. Brada Deli dyaso kba. Oké, a moi, a moi, den tra brada un e wakti den ete, dan un e gwe. A yuru fu u doro kba, den brada lati, ya, den sa u de. Ezekiel 24. Ezekiel 20, vers 34. 20 vers 34. Go ahead. Ezekiel 20 vers 34. Arki bun, brada nanga sisa. Disi na toekomst. Un ben gi wan voorbeeld taki Gado ben tyari den sma komoto ini Egypte. Den ben de ini a wildernis fu omen yari, doro tranga yesi, den bo tan langa ini a wildernis, ma doro tranga yesi a kon tron 40 yari. Ini a toekomst san e kon, brada nanga sisa, yu no naki a tapu, yu sabi taki un no de nanga ala den kotman dya. Ya. Ini a toekomst, brada nanga sisa, doro efu yu luku bun ini den laatste dei disi, dan yu e si taki den man e meki en moro moeilijk gi unu. Yu pikin no mag go na skoro efu a no teki vaccinatie, yu no mag disi, yu no mag dati. Omen sani. Nownow yu o si taki den o bigin dwengi sma nanga den vaccinatie fu, mi o kari en nen, yes. Den o bigin dwengi sma nanga den vaccinatie, yu no man feni wroko, yu no man feni vergunning, yu no man du niks, yu no man beweeg, yu no man reizen. Dadelijk yu o si. Èn dan uiteindelijk dati o kon tron a merk fu a beest. Yu no man bai niks, yu no man nyan. No wan sma no o yepi yu tu. Tide dei den sma no o yepi yu, tide dei yu no weri wan masker. No wan sma no e wani yepi yu, no weri wan masker. Yu kisi, yu go teki yu vaccin kba. Plus yu weri yu masker, yu kisi yu vaccin. Yu weri yu masker. Mi no weri mi masker èn mi no teki mi vaccin. Nee, mi no teki en tu. Maar di a vaccin nanga a masker fu yu tof so, sanede nomo nomo mi mus weri tu? Efu a masker fu yu ben tof so, dan a bo man yepi yu toch. Yu e begrijp fa den sma fu wi e denki. Dus efu na nanga yu masker di yu no weri tide no man yepi yu, laat staan te yu no o teki a merk fu a beest. Dus man no o yepi yu. Dus wi o heftu, wani yu no wani, yu o heftu libi ala den hesi di bakafo. Den bakafo fu hesi di switi mi, ye. Yu e si, nanga a switi zure saus di den e towe na en dyulu. Yu o heftu libi ala den sani dati. Dan wi o heftu gwe ini a busi. Of waar, winsi Gado sabi pe na a wildernis pe a o tyari un go. Wie weet waar. Wi o si en. Ma leisi en kon un si en. Disi na toekomst. Kon un luku efu yu o de den sma san a Most High o vernietig, of yu o de leki Yosua nanga Caleb, yu abi saka fasi, yu e bribi ini Gado èn yu no e taki lawlaw sani te yu ben e furu. Leisi mi, brada. Jeremia, Ezekiel, sorry, Ezekiel 20 vers 34. Leisi. Èn mi sa tyari un komopo fu den pipel. Gado taki a o tyari un komoto fu a sa. Èn mi sa tyari un komopo fu den pipel. Dus ala den kondre pe den, disi na toekomstige profetie, brada nanga sisa. Toekomst. The future. Yes. Le futur. Le futur. Frans toch, mi ben leri Frans, ma ya, fa un sa du. Ya. Gado o tyari un komoto fu ala den kondre pe den sma ben panya un go leki slaaf. A o tyari un komoto na den. Leisi. Èn mi sa tyari un kon makandra fu den kondre pe mi ben panya un go nanga wan makti anu. Gado o tyari un komoto fu ala den kondre pe a ben panya un go. A o tyari un komoto na Sranan, Holland, Europa, Barbados, Karkong, Guyana, Frans Guyana, Tapsei, Saamaka, Kotika, Aluku. A o tyari un komoto fu ala den presi. België. België, Karkong. Dan a o tyari un kon makandra. Leisi go doro. Nanga wan makti anu. Go ahead. Nanga wan anu disi mi ben langa. Leisi. Èn nanga faya-ati bron disi mi ben trowe. Nanga faya-ati bron. Leisi. Èn mi sa tyari un kon na ini da woestijn fu da pipel. Dan a o tyari un kon ini a woestijn fu da pipel. A o tyari un go ini a wildernis baka. Yes. Ini a toekomst Gado o tyari un go ini a wildernis baka. Leisi. Èn drape mi sa krutu un fesi na fesi. Dan a o krutu anga un fesi anga fesi, un o si bigi èn makti wonder baka. Moro leki san den sma fu un ben si na a ten fu Moses. Fesi anga fesi a Most High o judge un. A o vernietig un, sma puru na un mindri. Zuster Alma, Shabbat Shalom. Leisi. Go toch. Wi e kon highlight nen, wi e rond a les so af. Leisi. Vers 36. So leki mi ben krutu un tata na ini da woestijn fu da kondre fu Egipte. Leisi na Lut nyan ten bere furu. Leki fa Gado ben krutu den sma fu un uit Egipte. Daarom a les fu tide na yu na Joshua nanga Caleb of den tra sma san ben lul lul. Den tra Israeliti. Leisi. Vers 35. Èn mi sa tyari un kon na ini da woestijn fu da pipel. Èn drape mi sa krutu un fesi na fesi. Gado o krutu anga un fesi anga fesi, leisi. So leki mi ben krutu un tata na ini da woestijn fu da kondre fu Egipte. Leki fa Gado ben judge den sma fu un ini a woestijn, na so a o krutu un baka. Ma leisi, yu o si moro. So mi sa krutu un. So Masra Gado de taki. Suma taki en? So Masra Gado de taki. Leisi. Èn mi sa meki un pasa na ondro da tiki. Wi o go doro a road fu a wet baka. Gado wet fu tego, ala den Kristen sa taki Gado wet no e tel moro, ala un Gado o figi puru, want na a wet na a tiki o tyari un. Leisi. Èn mi sa tyari un kon na ini da ferbontu fu da akorderi. Leisi. Èn mi sa puru den man disi feti agensi mi. Dit is belangrijk. San Gado o du nanga ala den sma san e go tegen Gado wortu, e feti feti anga wortu fu Gado, te a wortu e kon na doro. Dus a o tyari un komoto na ala den presi pe un de. Dus den bribisma, den bribi Israeliti, a o tyari un komoto fu ala den kondre. Den wiki tu a o teki den merk fu a beest, den o teki den deta kruspoiti, den o du den lawlaw sani, den o tan ini den kristendom, den o tan na den bonukampu, den o libi dya, den o vernietig. Ma den bribi wan, Gado o tyari un go ini a wildernis baka. Ma ini a wildernis yu abi omen sma san, ya, mi na Israel. E dape, ya, un worden geboden. Toch den dape e span den a wroko fu Gado ede. Gado, san a o du anga den? San Gado o du anga ala den sma dati? Vers 38. Èn mi sa puru den man disi feti agensi mi komopo na un mindri. Gado o puru ala den sma san e feti tegen en kmoto a un mindri. Ala den sma san e taki lawlaw sani, e klaag constant, den no wani du a wroko. A wroko bari fu go weki Gado pipel, yu no wani kon. Ala den Gado e puru a un mindri. Ala den. A o sari. Ma liever dati, dati den sma dati de a un mindri leki wan obstakel, wan virus. Gado o puru, brada nanga sisa. Kon un du a wroko disi, kon un no de wantu fu den sma dya. Leisi vers 38 baka. Dus ini a toekomst di Gado o verzamel ala en pipel fu ala sei baka, net leki fa a ben tyari den sma fu un doro a wildernis na a ten fu Moses. Na so a o du nanga un, maar a verschil o de. A leisi disi a o vernietig ala den takru-ati sma puru a un mindri, san e spanspan a wroko, den no wani du a wroko, altijd na omeni lawlaw sani, probleem yu e suku pe probleem no de. Gado o vernietig ala den puru a un mindri. Yu no wani hori a wet, yu taki. Oh, yu wani kon discussiëren nanga un taki mi de homo of niet? Ya, dan efu yu luku bun, a na hii agusi mi e nyan, na te wan mi e nyan. Oh, ya, mi weri a sani dati, ya, mi feni taki, ya, agusi o bun a tru, ma tenminste a te un kan nyan toch. Gado o puru yu, o vernietig yu. A sma frow na en wan yu wani kodokodo fu ala den dyow uman di Gado meki. Dyow. Fini wan, fatu wan, langa wan, syatu wan, lontu wan, blaka wan, yu e begrijp. Na du fu a sma yu wani kodokodo. Oh, leisi mi brada. Vers 38. Ezekiel 20 vers 38. Leisi. Èn mi sa puru den man disi feti agensi mi komopo na un mindri. Gado o puru ala den sma san e feti tegen en kmoto na un mindri. Yu wani begi weti Yesus? Puru. Oh, yu wani firi holi pagwa? Puru. Yes. Yu wani dansi ini faya nanga boko bata? Puru. San sani de moro? San sani de moro? Nomo nomo yu wani de nanga blond weave a yu ede, frow? Puru. Oh yes. Ya, is maar één tattoo onder mijn oog, wantu traan. Puru. Yes. Brada nanga sisa, kon un de moro leki Joshua. En brada Joger, Joger, fa a nen fu den sma disi? Brada Joger, Joger, a les bai, brada nanga sisa. Mi e kon, mi e si wan vraag dya, wi o piki en so direct. En mi howpu yu ben leri wan les, brada nanga sisa, kon un drai kon na Gado nanga un heri ati. Yu no feni wan punt, yu no feni wan fout na unu ete, toch? Tapu yu mofu no. Ya, brada Lut e preiki a wortu tru na a Bijbel, maar soms a e opo en sten tumsi. Oho, sortu wet wi e broko te wi opo sten even? Kristus no ben opo en sten constant, di a ben e wipi den man ini a tempel, viow, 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 den man san ben kon seri omeni lawlaw sani ini a tempel, di a ben e wipi den, skopu ala den tafa fingi. Na rustig a ben e du en, hey. Yo. Dus no, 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 no. Neks no de fu klagen, no klagen. Kon un du a wroko, brada nanga sisa. Kon a mi a sharwala, kon un go du a wroko. Dus dati na a les fu tide. Marineer tapu en. Yu de leki Joshua nanga Caleb. Want ini a toekomst wi o go ini a wildernis baka. Of yu de leki sma san Gado o vernietig, san skrifi na Ezekiel 20 vers 38. Teki wan blesi sabat go moro fara. Den brada fu un verzamel dya kba, wi o go a strati go weki yu pipel. Mi no sabi san yu e du. Yu e libi den pipel fu un e fadon e dede. Yu srefi de ini sei e vernietig den. Yu nanga Masra Gado sabi. Oom Nathan e gi wan boskopu dya. Oom Nathan taki ala den sma san e luku a Facebook, wan vooral den brada. Manenge nanga bal. Manenge nanga bal, bigi bal, testikel, testosteron. Yu e si wi e wroko a wroko. Ini a Facebook un wan e man du a wroko. Ini a wan Facebook Hebrew. Kristus e luku yu. Maar goed. Brada Jocher, Jocher taki efu un kan leg a sani fu besnijdenis uit. Neks no de fu leg uit, mi brada. Kristus ben besnij. Paulus ben besnij. Timotheus ben besnij. Maar er is een klein verschil. Ini a ten dati wantu sma, te leki tide dei owktu, un abi den brada nanga den sisa dati na 12 lo mindri owktu. Den man no e du neks a wroko fu Gado, ma solanga den besnij den penis wan, sorry, is een woord, is een geslachtsdeel. Te den man besnij den penis wan, dan den man heilig te, den no man, heilig te, no, no. Daarom Paulus taki besnijdenis is niets. Onbesnijdenis is ook niets. Ma san e maak uit na te yu e du den wroko fu Gado. Dus san Paulus ben e taigi un dape? Ya, yu mus besnij, na un traditie, a de ini a wet. No, zeker. Ma a no dati o meki yu redden. Dus yu kan go na datra go besnij efu yu wani. Oom Nathan, welkom. Ya, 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 oom Nathan e pipi dya. Ya. Dus, brada Ido opo moi les na 12 lo, brada Yoger, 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 Yoger. Jogger, jogger. Jogger, jogger. Mi no man leisi bun, sorry. Ya, go na, yes, go na datra efu yu a wan manengre. Yu besnijdenis is goed. Luku en op yusrefi. A de ini a Bijbel. Is goed om te doen. Un no o dwengi yu, maar is goed om te doen. Na wan persoonlijke wet san yu wani hori, efu yu no wani besnij, na de a yu, na yu penis, na yu Gado gi en. Yu e begrijp? Dus un wani no de fariseërs. Yo, efu yu no besnij, yu no mus kon a un mindri. Na kon sidon fu yu, a no wan puru yu na un mindri uiteindelijk. Na Kristus srefi, dus kon sidon fu yu. Yu voorhuid langa 1 meter, yu no wani koti en puru. Ai, srefi a doti. Oké, get back serious. Mijn punt is heel simpel. Ja, brada, je moet besnijden, is goed. Paulus ben du en, Christus ben du en. Is niet zo erg. Is maar een voorhuid, brada. En het alleen na gezondheid voordelen. En, maar uiteindelijk wat belangrijk is, na du de geboden. Dus Yoger, Yoger, kon go du a wroko. Kan. Kon go du a wroko. Mi e si, suma mi e si dape, fa den kari a wan, brada Rotje, mi e si brada Rotje dape, na Rotje na Baiba toch. Brada Rotje, long time, yongu Rotje, brada Rotje, kon go du a wroko, Rotje. Baiba, brada Baiba, Rotje, kon go du a wroko. Disi, luku na san na a switi sani. Te yu si un e kari yu, a no leki un e begi yu. Un no e begi yu. Nee. Efu yu no e du en leki fa Paulus ben taki, mi anga Ido anga Nathan, un wani toon yu e du en. Yu no abi fu du en. Maar un weet dat Christus meki en duidelijk, a gi ala sma a waarheid disi, a gi un mofo fu weki en pipel. Na a laatste dei den o aksi taki, saide yu no ben e go mee nanga den brada go weki den pipel? Saide yu no ben go join den brada fu go bari den sma fu stop kiri densrefi? Ya, mi ben e luku La Liga. Oh, Kristus o aksi taki san yu ben du anga a talenti, a tori fu den talenti. Want son sma gi 10 talenti, son sma gi feifi, son sma gi tu, son sma no gi, wan kopro sensi srefi a gi wan sma. Heel weinig, ma san yu du anga a gave san Gado gi fu weki en pipel? Oh, yu ben e sidon e luku pe den e kiri densrefi, dan yu e bari, mi no e bemoei. Wel, Kristus o vernietig ala sma san e si en pipel e vernietig, dan a no opo kon join unu. Kristus meki en duidelijk, efu yu no e verzamel nanga mi, na zeker yu e panya. Na pori yu e pori, efu yu no e du a wroko disi e weki Gado pipel, yu no e steun a wroko disi financieel, fysiek, kari kon, yu no e share a tru disi a Facebook, na so pokolo yu e share. Weet dati yu e vernietig Gado pipel, èn yu nanga Kristus srefi o sabi, èn yu o de wan fu den sma san o vernietig, san skrifi na Ezekiel 20 vers 38. Mi e bari wan blesi sabat. Mi howpu wantu sma yere. Èn efu yu no wani du a wroko disi, fa mi sa du? Mi o du fu mi. Di Kristus o aksi taki, mi man, saide yu no ben furu a opdracht di mi gi yu? Di a Lion of Judah, King of King, a kownu fu a heri grontapu gi yu wan opdracht, yu no e du en. Want yu ben abi tra sani fu du, yu ben wani sidon tapu yu bankstel e koti yu nangra e luku bal. Bal, yu kan luku bal. Ma wan leisi ini a wiki nomo, un kan du en moro. Kon no. Kon un libi den man. Yu o piki Kristus saide yu no ben du en, yu no abi fu piki mi. Ya, kon un libi en. Yu ben abi wan sani fu bari den sma ete, wi o gwe. Oh, a kai baka, oh, a kai baka. Oh, a kai baka. Oh, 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 oh. Oh. Wel, na en drape kba, brada. Dus ala den brada nanga sisa di e luku, mi hoop tak' un leri wan sani uit a studie disi. Meki un de moro leki Josua nanga Kaleb. Want ini den tranga ten disi un mus begrijp taki efu un no leri abi tevredenheid, abi genoeg nanga a pikinso san yu abi. Noiti yu no man schiet om nanga den brada nanga sisa fu yu nanga lobi. Yu o wani kiri yu brada, yu o wani kiri yu sisa. Fu pampun. Fu lawlaw sani ede. Dus brada nanga sisa, kon un go du a wroko, leki fa un yere a boskopu bari kba, leki fa Kristus gi un a opdracht taki kon un go wiki a pipel, den sma fu den hati densrefi, e du lawlaw sani nanga densrefi, e bleach. E wisi. Wisi. Dus kon un go du a wroko, brada nanga sisa, want nownow dya yu si brada Lut poti a laatste pisi fu en paki. Misrefi mi o poti mi laatste pisi ook. A go de. A go de, wi e go du a wroko. Wi e bari wan blesi sabat, meki Gado seigi ala sma san e du en waarheid, ala wikiti sma, you have been warned. Kan. Shalom.